Dende nigo mochumba gwe county ya Nyamira Jerusha Momanyi anyale kobaga gwe sokia na koralia ngana chikobaga tiya bali barachikoba kurwanira ekirogo kyobuga barabe county ya Nyamira mwaka w'ikirube na 25 ne berego kwana sekenyorokie mparo igotoka ime ward yeligo ime county eyo nigo Jerusha boigo anyalire koba gagoteba buna ekiganja kiryanka afunge chikoba gekwana na ogosira guchase byombe ubunenchira yemo yebyombe byo kwene kiwa kwegenderia se obugima bwabo bwa credit konigana kiaya echinga kibono murobiri yunyara koba gogosira ekyombe ekemo asbanyara koba kwenyorere cheki yera chikoba yokobana kinga banyara koba kwegenderia gotomonye muri Kito Paul Cup okara nime yechinseme chigacha emparo echo chigotoka emeye wadiga yeligoma ebunga yabogetutu bwa masaba asoma wakilishi babasubati korwa se county ya Nyamira musubati Jerusha Momanyi aikirana asoma rubuli bwa magendero inseje kiganja kimanyakanite buna ngavu amaisa yabako na bateba ngabaka tugwata amaiso ayana rande kemaro yani chindogoro tumbako chindogori akaiga atamige natamige agukwanekere kyo Jerusha nigagendere ko bagagosegeta abasae abasubati na boigo n'abanyamira kwani kibunangwe batani barasebyo mbebunenchire yemo era abakonyi barabukwegendereria yentate birabisi era tunyara kabage gosira na gakole miremo yaye boyikirano kabereti abasubati bandagwa kemupira ayafukani iganja kubayanika zina ki yendelea mutwe soma makaunti mimi nilisema wacha watoto wangu ambao wako affirmative wakae katika mashule mimi nipatiane kila shule water tanks so kienda the area of this constituency and the county at large there is no school wana igati school ndikarutimika Jerusha nigo abwatokere kiombe kemo ikikirigia boda boda kurwa sorogo ngoro igachi shilingi chiribuliga nelimo na 40 yemo echo kirati kunyara kabachi ko bakonya gwesira asaba igabwatoke mepira go cyase chitimu isano nesato kurwa sorogo ngoro igabunenchire ya muyogosira ebyegwa byabana abasaye aretire ase ekiombe kibase chiko ku 141,000 kama mtaranda wachiboro umupiro ino mwenye bwata sawa moyo poke 1 2 3 well done Jerusha boigo ni galire iranga na chikunyara kabaga kwene kebuna ziguru ya maigerio yembaro ni chikunyara kabaga gosirwa asase getira bibuli kwene kebuna ngo irabarabana aseskure jeiga unenchire yemo yabana baga kwenyorera ubumanyi bubaranyara ko bokubakonya samatukabo alebosyo bangu chaye asabo mbago swa siti polytechnic yeti mabana mwabanda yimo nene nekosi ya carpentry yarenga iga boya chite gasira ekosi ya mechanic yarenga boya sirete maybe ababa ngako babu umuntu bagasoma so encourage them bago swa abali nanti ngogenda education committee Nairobi mbatabina already to brother benefits babugana takutwara kwa capitation money Nomoje kaboigo oikiranwa mono MC kurwase wadi yageligo momos Kenya mbega gisesa oyo olire iranga mbatukunyara kwa bago kole mirimo asobwange no mo wakilisho yikabwa basubati elio kubayenekelia abananchi amagenderero nane bintu mwa kwangere na bitokana tokore erinda bantu bito barabaruya chingakie chuboigo siasa tetigiri magega nigo mwakilisho yikabwa basubati kurwase county Nyamira agendere ko bahaga kuliranga nasi kunyara ko bagotogoli bwikirano elio kubule kirogo kyobugabana ase entunda egocha mfwa idikoba aba kungu bande batogoli buya baba Gladys wanga twarenge na bara in the same parliament now they are doing very well okana bara buma kai bari na kungu aba maamu na kubwantwe era ndiye yinu kara inu era ndiye inu kuruga iga na basoroire inu mwanje morore bose mwanyore kerowe gocha bugitutu ningana abo igo MC kurwa sorgo ngoro igo mos Kenya mbega gisesa anyara koba gakwa okoboko andengo saberiga nande ntebya bagetutu nande ntekina ge kwanete enga kiori kwarenge gesima inga motaite konyoro bogabana bocha baratebya bagaka bali babere baratimoka twanire ekiro tumo gokora na itora askebuya
ginko ripota rigitaseni kia wanchete kia Ndizi TV kurugiga sinseme chiga chemparo imeye kaunti ya Nyamira igonkuru kwa Polycarp Okara.